at home. So it's been really exciting. We're all ready to bring out our voice out there. Yeah. Bavotile kunyulo likazwelonke abemibeli abazinze kumazwe ngaphandle namhlanje. Makukhulunywa ngabantu hlala emkhukhwini yithi akekho kolunye uhlobo hlala esikhulu. Inkokheli ye-MK Party umnumzana Jacob Zuma uthembisa ngokulintsokolo eyambethe abantu abantsundu kweli. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje andambe ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolimi lwezandla Bhotani Mzontsonto. Ikomishoni ezimeleyo yonyulo kweli ivakalise ukuba lusaqhuba kakuhle kakhulu usuku lokuqala lonyulo lwabemibeli abakumazwe ngaphandle ukuza kuthi ga ngoku zili-112 izindlu zozakuzo zeli ezizinze kumazwe ngamazwe ehlabathi ebezixakekile sukela ngenjiqukuqa namhlanje zisamkela abavoti kwaye kulindeleke ukuba kuqukunjelwe ngomso. Bekuthe bhazalala namhlanje inzalelwane ezeli ezizinze kumazwe ngaphandle ziphume ngonina ziyokuvota nanjengoko ikomishoni ezimeleyo yonyulo yeli ibekele bucala lempelaveki ukuba abemibeli abahlala kwamanye amazwe bafumane ithuba lokuvota phambi komhla wama-29 nalapho kuza kube kuvotwa apha ngaphakathi ekhaya. Ukanti abemibeli abazinze eLondon eNgilane badele ingubo bathemba idyasi kwangenjiqukuqa namhlanje kulo mozulu ingantlanga bayokuvota. I think it's quite positive. I think people are here to make a difference. Just in the queue that we were in, there were people from all over. We feel like we are at home. So it's been really exciting. We're all ready to bring out our voice out there. Yeah. Isikhululo sovoto saseLondon sasona sikhulu kunazo zonke ezikumazwe ngaphandle kwemidayeli kwaye baqikelelwa ku-25,000 abemibeli ekulindeleke bavote kwesi sikhululo. We are processing about 800 people per hour and we are hoping that this will happen throughout the weekend. And we are hoping that all 24,500 South Africans that are registered to vote will come out to South Africa House to vote. Kusenjalo xa sihlabela mgama kwelikaSobhuza unozakuzaku weli kwelaseSwatini umkomishinala uThokozile Siphamla uthi inkqubo yovoto yabemibeli abazinze kwelaseSwatini nayo khange ibe namagingxigingxi. Well, we have been blessed with quite a number of voters, both yesterday and today, people that have registered online and people that have registered here at the mission. So we are very happy with the turnout. Bangamakhulu amabini abemibeli ababhalisele unyulo kweli lizwe laseSwatini kwaye bathi bafuna ivoti yabo izise inguqu kweli. I think it's very important that we all vote so that we have a bright South Africa. And I think it's important that everybody does vote if they can. At least then you can contribute to the decision making. Bayi-78,000 abemibeli abazinze kumazwe angaphandle ekulindeleke ukuba bavote kolunyulo kwizindlu zozakuzo zeli ezi-111 kwihlabathi jikelele. Namhlanje umbutho we-MK Party uphehlelele umqulu wawo wezithembiso zonyulo e-Orlando Stadium eSoweto eGauteng. Inkokheli yalombutho umnumzana Jacob Zuma uthe isizathu sokusungulwa kwalombutho kukulwa nentsokolo eyambethe abantu abantsundu ukwathe lo mbutho uza kuncothula nengcambu umkhwa wokukhulelwa kwabantwana abaselula kweli. Inkokheli ye-MK Party umnumzana Jacob Zuma esenza intetho yakhe uthe ulwaphulomthetho luqwesileyo kweli lubangelwa intswelangqesho nentsokolo yayebona njenge-MK Party baza kuyisiphula nengcambu longxaki kanti umqulu wabo uyaphuphuma. Sifikela hayi ngoba sithanda ukuthi sakhe umkhonto wesizwe. Silethwe ukuhlupheka nakubukelwa phansi ndawo yonke indlela oyicabangayo kulelizwe.
uma sikhuluma ngokuthi abantu abaqasheki bathi ke phecelezi kuthiwa yini konje kuthiwa yi-unwhat unemployment. Uma kukhulunywa nge-unemployment kukhulunywa ngendlela emnyama, akekho omunye kukhulunywa ngayo. Uma kukhulunywa ngabantu abahlala emkhukhwini yithi, akekho kolunye uhlobo ohlala emkhukhwini. Sifuna ukuthi iy'ngane zethu zifunde mahala eziqhamuka emzini ehluphekayo. Iy'ngane azizukugcina ku-matric. Sifuna ingane efunde yadlula ku-matric enalento okuthiwa i-degree. Kananjalo uthe ukukhulelwa kwabantwana abaselula ngumkhuba abaza kuqinisekisa ukuba bayawuphelisa kweli lizwe elitsha abazama ukulakha. Sakha iSouth Africa entsha enabantu abaqotho abahloniphekayo abakhuthele. Sizoyiqeda futhi nalento ukuthi ingane ezincane ezingakafiki ku-18 seyiqheliziswa. Kambe ukaZuma kawahlafunanga ke amagama ngethuba egxeka ulawulo oluxhuzula imikhala ngokungabi namkhondo. Mongameli we-ANC Mnumzana Cyril Ramaphosa ubhengeze ukuba urhulumente uzawukhupha i-15 billion rand ezawufundisa abemibeli ngezakhono zemisebenzi eyahlukeneyo. Mongameli ubeka inkxaso yonyulo KwaZulu-Natal namhlanje nanjengoko sele lusemnyango unyulo lukazwelonke. Ebethelela isikhonkwane esiphanze ibe sisokugqibela phambi konyulo umongameli we-ANC Mnumzana Cyril Ramaphosa uxele abemi bakwaZulu-Natal ukuba urhulumente wakhe uza kubinza ngesikhuntyu semali uqeqesha abemibeli abangaphangeliyo ngezakhono zemisebenzi nabo sele bethe kratya kuma-35 iminyaka ubudala abazuvalelwa ngaphandle. Sesizokhipha i-15 billion yamarandi yokufundisa abantu bakithi imisebenzi. And uma sikhuluma ngemisebenzi asikhulumeli nje labo abano 18 kufika ku35, 60 nalabo abaphezulu ku36 nabo bayithole imisebenzi. Bonke abantu sifuna bathole imisebenzi. Mongameli utsho esithi abasetyhini nolutsha bazawubonelelwa ngenkxaso-mali yamashishini wabo khona ukuze luhlume nangakumbi uqoqosho. Let us focus ukuthi sincede omama ukuthi babe empowered, bakwazi ukuthi bathole indlela yokuthi nama-business wabo lapho abazoqala khona akhuphuka ephezulu. Kanti nocimicimi wombane ngokukamongameli usecicini lokuba yimbali ngokupheleleyo. Sekungcono manje and kusazoba ngcono. Ugesi indaba ye-load shedding sizayilungisa namanje siyayisolva leyo problem ukuya phambili. That's why sithi singapheli inhliziyo indaba yogesi u-ANC uzayilungisa namanje sisendleleni yokuyilungisa. Zikhona nezithembiso zokudala amathuba engqesho azizigidi ezi5 kwinkqubo exananazileyo karhulumente i-EPWP ngamafutshane kule minyaka 5 izayo. Inkokheli ye-UDM uNjengele Bantu Holomisa uyavuma kuba bayasilela bengumbutho ukuthengisa umqulu wezithembiso khona ukuze likhule iqela lakhe. uNjengele utsho esithi ukulungela ukukhokela iMpuma Koloni njengenkulu baphathiswa nalapha athembise ngokusiphula nengcambu lwaphulomthetho ziyaqubisane norhwaphilizo. Holomisa ubeka inkxaso eBhaziya ngaphandle kwaseMthatha. Sikinoyiya siqulu inqelele ngxelo. uNjengele Bantu Holomisa utyumbe iBhaziya kuga inkxaso yonyulo engumqolomba wolwaphulomthetho olugabadeleyo. Utsho esithi ngethuba kukhonya yena kwiphandle elalisakuba yiTranskei abantu babelala yoyi bengenaxhala lakuhlaselwa. Yiyo loo nto athi iinkokheli zomthonyama neemvaba ngeemvaba zifuna abeseburhulumenteni alawule liphondo njengenkulu baphathiswa. Babelala kamandi peaceful kungekho
zigebenga zinkonkoza emizini yabo. Kwakungekho rape zebulawa kwabantu abangomama. Kwakungekho ubuyiwa lwemfuyo. Kwakuhluthwa apha kulinywa ubuyakhumbula khona utrako sine tractors. Indlela beziqesha kanye abatata bangafundanga permanently notamase siyazi into igama lebuvolunteer lifike namaqabane lakaThambo basinayo lonto ebuvolunteer so bacinga ezo zinto ukuba kundalashe beqeshwa phansi koholomisi. Utsho ewukhombe ekhaya umkhondo ngelithi abenzi ngokwaneleyo be-UDM ukubongoza abavoti ukuba babeke ithemba labo kulo mbutho. Sithi abantu abanozblame because i-marketing strategy yethu kange sibe aggressive ngakuyo because ifuna imali into ye-marketing ayiseyo marketing nje uvela ukhwaze nje pha estratweni. Abantu baphakamise imicelimngeni abagagana nayo ekuhlaleni equka izityholo zokuba i-ANC ikhetha iphele emasini xa kuvela amathuba engqesho. Xa sekukhethwa ke ngokabantu bokuqashwa ufumanise abantu abaqashwe phaa ngabayi-political party ethile. Since when usazi uba you belong to this political party and ukhampenela yona awuqashwa. Ngaphandle kwezibhambathiso ze-UDM zokuhlinzeka bemboMzantsi Afrika ngeenkonzo ezisulungekileyo, uNjengele Holomisa uthembise ngokubhalela urhulumente ophetheyo incwadi equlethe izikhalazo eziphakanyiswe ngabahlali kule ndibano. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa Newsroom Africa, Ndinguntsiki Noyiya eBhazia eMthatha. Iqela lezopolitiko i-African Independent Congress lithi sele likulungele ukumelana nonyulo lukazwelonke. Lo mbutho uthe yona ngxaki iqatseleyo ejongene neli lizwe ingxaki yoqoqosho lungazinzanga. AIC kuthethe oku ngethuba isothula umqulu wezithembiso zonyulo ekuruleni namhlanje. Umongameli wombutho i-AIC uMandla Nkosi Philip Galo uthi umbutho wakhe xa uphumelele unyulo lwalonyaka uzoqinisekisa ukuba udala amathuba emisebenzi aphelise yonke into yethenda ukuze kukhuliswe uqoqosho lweli lizwe. Once you vote AIC into government, AIC commits to implement the policies and plans to stimulate economic growth and job creation and drastically reduce unemployment levels, providing opportunities for all South Africans to thrive in a prosperous society. The AIC, if elected to power, will abolish or demolish the system of tenders to accommodate for permanent job creation. I-AIC ithi izoqinisekisa ukuba izakhiwo zamaziko ezempilo zisemgangathweni. We pledge to employ more healthcare workers that are much needed at the facilities and limit the waiting time in our healthcare facilities. Eli qela linethemba lokuba lizofumana izihlalo kwakhona eParlamente nanjengoko lafumana izihlalo ezimbini kunyulo luka-2019. Nangona izintsuku nje ezimbalwa ezishiyekileyo de kube ngumhla wonyulo, umbutho iCathrada Youth Activism ebambisene neRivonia Circle iqaqambisa umdlalo webhodi nojolise ekukhuthazeni nokuxhobisa ngolwazi oluphangaleleyo ulutsha ngemigaqo-nkqubo kuquka nemiqulu yezithembiso yamaqela ohlukeneyo kweli. Abathi B, PA abaphakamisa izandla. Abathi EFF abaphakamisa izandla. iCathrada Youth Activism isungule iphulo i-Undecided Voters Chillers kwaye undwendwele indawo ezahlukeneyo zaseGauteng ngomgqibelo ukukhuthaza ingxoxo ngokubaluleka kolonyulo lwalonyaka. Oku kubandakanya ukudlala umdlalo webhodi nabanye abahlali nolutsha. It's just about, young people interacting with it to know the party system in this country, but then also knowing the system around voting. Omnye wabadlali balomdlalo uthi nangona engabhaliselanga ulonyulo lwalonyaka ngenxa yokungabi nalwazi ngolonyulo, kodwa lo mdlalo uvule amehlo wakhe. It gave me a heads up I must also go and register to vote so that I can be a candidate, so I can also be recognized as a South African citizen. Inenekazi uNtombi nongomnye wabadlali balomdlalo uthi
nanjengoko iza kuba ivota okokuqala kodwa akakayazi ukuba uza kuvotela owuphi na umbutho wezopolitiko. I'm a bit skeptical about voting because I don't think like there is a party that is going to satisfy my needs, not my but my family's needs, because like they are all about positions that they don't care about the youth. Most of the youth is unemployed. Like there's a lot going on, so I just don't know what to do. Kusenjalo, lo mdlalo webhodi ubeka abadlali kumaqela ngenjongo yokuqokelela ivoti kunye nokuphumelela ngokuphendula imibuzo malunga nenkqubo yolonyulo nemiqulu yezithembiso zamaqela ezopolitiko ohlukeneyo. Umbutho iJohannesburg Heritage Foundation umemelela abasemagunyeni kuba bavule ngokukhawuleza ithala lencwadi likumbindi wesixeko saseRhawutini. Lo mbutho uthi akukho sizathu esibambekayo sokuba eli thala lencwadi lihlale livaliwe. Ithala lencwadi lesixeko saseRhawutini lathi lavalwa ukusukela ngoMeyi ka-2021. Amagosa esixeko athi inkxalabo ngokhuseleko sesona sizathu sikhokhelele ukuba livalwe eli thala lencwadi. Kodwa iJohannesburg Heritage Foundation ithi iye yalihlola eli thala lencwadi yafumana ukuba zizinto nje ezincinci ezinokwazi ukulungiswa. We watch scaffolding goes up, scaffolding comes down, scaffolding goes up again and then it comes down again, and we're not seeing any progress, and there doesn't seem to be any sense of urgency. It's almost as if the city thinks that this is a second, third, fourth tier problem. And it's not. Libraries are not a luxury. In a country where there are massive educational shortfalls, where there's a massive literacy component, a literacy issue, we need facilities like this to be open to the public. It's a resource that is not being used. Izifundiswa abafundi kunye nabaxhasi belinyathelo bathi usetyenziswa kweli thala kunxamnye nenkululeko yeli. The Johannesburg Public Library is such a door of learning, which for too long has been remained closed for African people. It doesn't make any sense that 30 years into our freedom, we repeat that original act. Abafundi bedyunivesithi yaseWits bathi ukuvalwa kweli thala kwenza kube nzima kubo ukufumana ulwazi abaludingayo. So libraries have been an important part of my childhood. Where I grew up in Rudaport, we had a library. I had a library card, and going to the library was always an experience, like getting to present your card, you get to take out books, you get to sit. And so finding out that this has been closed since COVID, you know, and depriving a whole community of that same opportunity was upsetting. Nangona kunjalo, amalungu eJohannesburg Heritage Foundation athi anethemba ukufumana impendulo zingekapheli iintsuku ezisixhenxe. Masiphasa amehlo kwimozulu.
Bukela ngawafumana la manqaku namanye kwiqonga lethu le-YouTube @indaba zethu 163 kamnandi.